bon bini na nos di tres edishon di podcast Na Kaminda pa 18 di mart. Ami ta Elsa Krozendijk remplasando mi amiga Nurian ku awe no por ta presente durante di dos diferente edishon. Lo mi ta pa asina aki trese e interesante tópikonan aki basá ariba nos selebrashon di 40 aña di Status Aparte i 50 aña di nos himno i bandera. Awe nochi mi ta flankeá pa par di invitadonan. Mi ta kere ta bira un anochi sumamente interesante i danki sigur tambe promé ku nos introdusí nan na e bon komentarionan ku nos ta risibí ku nos podcast, kada un di nan tresiendo informashonnan valioso pa henter nos komunidat. Nos promé edishon tabata basá ariba Monumento 18 di mart. Despues nos ta tin e siere di refineria i tambe elekshonnan ku a tuma lugar. Paso a paso nos a siña konosé mas di e trayektoria na unda ku nos a pasa den te ku awor aki ku nos ta sintá aki ku nos invitadonan ku ta biduna mas. Awe mi tin un buki den mi man, pasobra nos promé invitado ta señor Dello Gomez, kende por sierto a trese e buki aki 40 aña di selebrashon i p'esei pa mi ta un honor di introdusié komo un di e promé invitadonan i pa nos sa un tiki mas di su buki tambe. Bon nochi i bon bini. Bon nochi. Señor Gomez, e buki aki konta mi un poko di dje di e 40 aña di selebrashon di nos status aparte ku a inspirá bo pa trese esaki dilanti. Sí, danki, bon nochi. E buki ta, su título ta 40 aña status aparte, dus een voortgaan en stilstaan. I e título eigenlijk a bin dor di un momento di reflekshon aña pasá. Pensa wakiendo dilanti i bisando wak nos ta bai yega 40 aña di status aparte. Un djis ta kinanan. Nos 40 aña pasa kaba. I e ora a surgi e pregunta, bon, sa, e nos a yega einanan, kon nos a yega einan, sa, reflekshoná riba esei. Siertamente nos a yega einanan i awor keda nos ta bai dilanti i nos ta yegando 40 aña. E no solamente ke nos yega 40 aña, pero nos ta sigui bai. Anto e ora ei e idea sali, no por trae presis di unda, pero el a sali, di di tòg invitá un grupo di hende pa para ketu un ratu i reflekshoná for di nan perspektiva, for di nan disiplina, for di nan pais ku ta parti di Reino i tambe for di nan for di nan generashon, den sentido ku nos tin kontribuyentenan ku a partisipá ku a nase promé ku Status Aparte i tabata den sierto manera envolví ku e proseso pa nos yega na Status Aparte, pero tambe nos tin nos tin adultonan awendia pero mi ta yama nan hóbennan ku a nase despues di Status Aparte. Entonces nan a bin ku e term post Status Aparte baby, si mi por yam'é asina. Dikon pasobra esei tambe ta duna nos chèns di hak e diferente perspektiva. Asina e proyekto a ta un idea, un inisiativa. El a krese, Brechtje Huiskes di Universidat di Aruba a join e team pa yuda guia i manehá e proyektonan. I den e periodo di un aña nos a nos a guia un grupo di mas o menos un 50 persona ta koordiná pa e kontribushonnan, ta ta lesa nan, ta komentá nan. Tin a kai afó na kaminda, tin a bin aserka, pero uiteindelijk nos a keda ku un un bunita resultado mi ta haña, unda ku Bo ta wak tambe e kontenido ku mi ta kere nos a logra esei. Logra esei, invitá e hendenan aki pa reflekshoná for di nan diferente perspektiva, generashon, pais di Reino, pero tambe yora ku tur e storia por a kompartí ku boso efonan pa asina boso tambe tin e oportunidat pa hasi e mesun reflekshon einan. Mi ta hopi kontento di esaki pasobra ku Netamente lokual ku ta nos tópiko di awe ta basá ariba e siguiente dies añanan ku tabata tin for di 1986 pa e desishonnan ku mester a wòrdu tumá pa 96 e i parti di independensia i papiando di baby papiando di hóben pa mi ta kere ta pa mi un plaser semper di traha ku hóben esnan ku konosé mi mi trayektoria. Awe mi ta konhuntamente ku dos hóben di Parlamento Hubenil ku awe tambe ta kla pa hasi pregunta, nan ta hopi ansioso pa sa kiko tur a pasa i kiko nan sa tambe di kiko ta e selebrashon na kaminda pa 18 di mart. Introdusí bo mes promé. Bon nochi, mi nomber ta Breno Maduro, mi tin 16 aña di edat, mi ta un parlamentario hubenil na Parlamento Hubenil Aruba y awe mi ta m'a bin m'a bin mes pa mi siña algo, mi puntra mi preguntanan si mi ta tin pregunta ku mi ta den mi patras den mi mente m'a bin purbi siña algo nobo awe. Ok. Bon bini y danki pa acepta e invitacion. Nos tin tambe. Mi nomber ta Philip Johnson Martinez. Mi tin dieseis aña, anto mi ta Minister Hubenil di Ciencia y Medio Ambiente. Awe ta un honor. I'm really happy that I'm here. Mi kier scucha di dos meneernan aki wak kico ki inzicht mi por haña over di e topiconan di awe. Dus no, I'm just happy to be here. Ok, hopi bon. Welcome na bo tambe y no lubida cualkier momento cu boso nan ke haci pregunta haci esaki libremente. Si tin cona cu boso no ta di acuerdo cune tambe, pero sa cu nos ta e pasina aki den boso nan concepto como hoben, nos sa kico ta boso interesnan y kico ta locual cu boso nan sa y kier sa mas pa loke ta nos parti di nos identidad, nos historia. Pa mi ta un grato placer tambe di yama awe bon bini na un gran persona, mi ex hefe, pero mas cu tur un persona cu tin hopi conocemento y mi tin hopi respet p'e pa su conocementonan cu e tin, señor Bermudez, bon nochi, bon bini. Bon nochi Elsa, danki pa invitacion, un placer pa mi. Nos ta bay primeramente pasobra cu e topiconan ta grandi, pero locual cu a intriga mi hopi ta e parti di e moneda, e florin. Prome ku nos bai ku e parti di 1986 pa wor aki. Origen di florin Arubiano. Nos tin di bisa ku e origen di florin Arubiano ta a bini of a haña su status aparte na 1986 ku Aruba haña status aparte i a separá for di antiguo sistema di Antianan Hulandes. E isla a introdusí su mes e moneda ofisial e florin Arubiano. Promé ku esei nos tawata tin e florin Antiyano. E florin Antiyano konosí den popularidat e heldu, manera nan ta bisa, originalmente un nòmber ku a bin for di e parti europeo na unda ku e florin aki for di Florencia bini. Bo ta tene nomber tambe. I esaki a travel rond di Europa i na unda ku esklavonan i e konkistadornan di e tempu ei a bin den nos region i dje nan tambe e florin a keda pegá. Nos por denominá e tempu ya dos riá, dos riá dos plaka, un yotin, e depchi I asina ki mi ta kere kada un di lokual ku ta e dominashon di e plakanan di ántes poko poko a haña su kambio la unda ku nos konosé awendia nos florin arubiano. Mi ta kere na señor Bermudez, mi kier a wak si e por tin parti di loke ta e trayektoria i historia aki di e florin arubiano. Bon, mi ta ke, si mi ta kòrda bon, den e proseso pa status aparte sierto momento ta tin, en todo kaso komishonnan ku ta trahando riba algun simbolonan ku ta pertenesé ora ku bo ke ta un pais soberano, outónomo, i eseinan naturalmente pa kuminsá ta un bandera, esei ta bo propio himno, i den e kaso aki tambe un propio moneda. Anto e Tópiko aki, mi ta kòrda, a wòrdu básikamente regisá dor di un tremendo baluarte ku nos tabata tin, ku ta defuntu Don Mansur. E tabata minister, vakminister den e último kabinèt di Antias, promé ku nos a bai den Status Aparte. I e tabata den e komishon tambe, e tabata un, mi ta kòrda hopi bon, un un hende ku ta Sigurá, pasobra mi a yega e diskushonnan ku den pasado, ku nos no mester keda pegá na e heldu, ni bai over pa e dòler, pasobra ya kaba nos ta den e, laat mi sey, den e parti geográfiko akinan di dòler, pero ku nos mester tin nos propio moneda, anto asina ei bo por bisa eindelijk a yega e idea ku e florin ta bira nos moneda di Aruba ora ku nos bai den Status Apart. I Esei ta eigenlijk su kontribushon, mi ta kòrda bon kla, ku awe nos tin florin ei. Tin un motibu pakiko e no e dòler ku tabata mas den nos banda, den nos mirando ku nos tabata dependé ya kaba for di turismo e tempu ei merikano i ku tabata e ta un di e monedanan mas usá rònt mundu. Korekto. Promé ku esei Bolívar tambe pero. Tambe. Pero no e ta gewoon e e. Bo por bisa e ansiedat di ku e nos pais mester tin su propio simbolonan, manera mi a bisa ora kaba, i un di e simbolonan ku op un sierto momento bo ta identifiká bo mes kuné ta bo propio moneda ku su propio nòmber i p'esei op un gegeven moment a keda tambe instituí e idea pero tambe a realis'é ku nos moneda asina ku Status Aparte bini aden ta bira e florin. Si mi por agrega, tambe tabatin e discusion pre status aparte tambe cu si ok Aruba ta haña su status aparte pero e pregunta ta bin bo ta keda bo di un banco central di Antillas. Anto e tempo enanan Aruba a bisa hopi fuerte cu no, esey no ta e caso, nos mester tin nos mesun banco central. Ora bo haci escogencia pa bo tin bo mesun banco central, Basta bo tuma escogencia tambe pa tin bo mesun moneda. Sí. Correcto. Mesco cu tur otro instituto cu nos mester a bin cu nel. Sí. Despues 86. E decision aki di parti di e moneda kende ta bay encarga Banco Central, pero claro mester tin un diseño, mester tin, kende bin cu tur ideanan aki durante Ta tin un tempo? comision cu cierto momento a bin cu diferente proposicion y finalmente e comision a duna un proposicion na e e e aanloop na e gobierno di 86 e cua lo ta e cierto momento e simbolonan di e moneda ey. Mesco cu den curso di aña tambe diferente di e moneda ey tanto papel como e monedanan di di metal a cambia tambe di forma pero ke tu bay e ta florin. Ami ta haña, ami ta haña ègt ku e e manera ku e florin ta mustra, right, mas ku asina ta loke ami a skucha, ami a skucha ku hopi hende ta haña ku Aruba tin un di e monedanan di mas bunita ku tin, espeshal den papel, right, di esun ku nos tin awor aki ku nos haña resien i esun promé, it's really beautiful, anto e ta simbolisá hopi di nos kultura, hopi di nos herensia. Naturalesa. Exactly, anto ami ta haña esei ta ami e pida mas bunita di Aruba, e ta e ta simbolisa kon bunita Aruba ta, one happy island, a beautiful island, anto you know e ta bai e ta bai bunita huntu ku nos bandera, huntu ku nos himno ku ta rekonosé mundialmente komo un di e e e partinan un di e kon mi bis'é un di e Identidatnan? identidatnan mas unik i bunita ku tin. Sí, sí. Sí. Por cierto esaki na aña 2019, por cierto esaki tambe awor pone un tiki mas acerca mirando cu ta pone hopi di locual cu ta e flora y fauna di Aruba ariba nos monedanan cu ta haci atrobe unico. Awareness. Sí, sí. Dus mi ta kere cu sigur esaki ta importante, mi nos haci hobennan conoce e 50 cent of e 5 florin cu tabata cuadra. Mi ai poko tempu pasá, sin gaña, mi sinta kaweta den mi tata su kamber, mi haña un sinku florin kuadrá. So it's, dus I've seen it before, I've seen it before. It exists. It exists, I know it exists. It exists. Esei ta importante. De Centrale Bank den e kaso aki na aña 1986 a wòrdu fundá ofisialmente i unda nan ta keda enkargá pa hasi e e den kaso ki kambionan. Pero si nos por bai un tiki mas mi no sa ken por duna nos un tiki mas konosementu di kuantu biaha mag di kambia diseñonan, kuantu biaha mag di hasi pasobra e ta e ta un fase tòg? E ta un fase pa e wòrdu mantení tambe stable. Sí. Pa casualidad, mesun e baluarte cu mi a menciona awor, señor Don Mansur ta e prome presidente di nos Banco Central. Te ora cu cierto momento di aña 86 el a worde yama pa bira vakminister di Asuntonan Economico den e prome kabinete di Henny Eman. Y despues di dje a bini, si mi ta corda bon, Emile den Dunne y despues a bini diferente otro presidente den ultimo 40 añanan. Banco Central cierto momento manera op gegeven moment placa ta gasta, No manera ku abo ta kere dor di huzele pa kumpra kos, pero e ta gasta, e material tambe ta gasta. Anto ta yega un momento ku bo tin ku remplasá nan. Anto esei op un gegeven moment Banko Sentral ta disidí ku kisas ta momento. Mi ta kòrda tempu ku ami tabata ultimo bia minister di Finansias, nan a invitá diferente diseñadó pa bin ku proposishon, bin ku diseñonan pa e plaka di papel, por ehèmpel. Anto, a base di esei sierto momento nan ta eskohé kua ta esunnan di mas bunita pa kada biyete ku nos konosé. Dus bo ta haña e dies forin, e bintisinku forin, e sinkuenta forin, e shen forin, etsetera. Anto, asina ei nos na e momento aki, mi ta kòrda den segun mi di aña diesocho, binti diesshete, binti diesocho, a yega di señor na e e bo ta bisa e Eskoho definitivo di e kolekshon ku nos tin awor aki ta usa komo moneda. Awor mi tin un pregunta. Awor nos ta hablando di kon e diseñonan di e e plaka. Awor ami kier sa di bo kiko des kua di e monedanan òf espeshal papel bo ta haña esun di mas bunita? General, anto despues nos ta despues mi kier puntra bo decisionnan di awor aki. Eigenlijk, tur ta bunita ora bo tin nan. Ja. Esun di shen. Ke men. E shen. Ese ta ese ta bunita. Bo ta un tema tambe di dos 250, pero ese masha poco ma wak mi sa mi si ta den circulacion ainda. Pero e ya e shen y e e 25 mi ta ta hopi bunita. Esun actual of Si, general? Su actual. Cual? Si. Na Delo, e pregunta di e hoben. Ah, bon pregunta. Esun di shen. Esun di shen. Ah, mi ta gusta cinco shen, pasobra ta suni mas hopi. Exacto. Pero tu camina na retumé. Si tambe ta un rol hopi grandi. E tres cero nan riba dje. Ami no a yei nunca, lo bisa si. No, pero mi ta kere e parti di diseño ta importante pasá tambe ku ta wordo Duna oportunidat na nos artistanan lokal hopi biaha pa hasi pa hasi trese nan diseño padilanti y esaki si ku mi no ta ekiboká ta bai Hulanda y ora na Hulanda ta hasi henter Enschede si. Na Enschede ta hasi henter e e e parti di formashon di kiko tur lo ta bai tin ariba dje e kalidat y imprenta tur eseinan dus no ta un kos fásil. Tene kuenta tambe ku bo tin den tur tur pais ku tempu bo mester modernisá Bo moneda, bo tin ku modernisá bo biyetenan tambe pasobra ta bin counterfeiting. Anto e ora awendia e monedanan bo ta wak tin tin konan den dje pa bo realisá pa bo make sure ku e ta loke bo tin den bo man ta un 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 biyete ta un biyete original pa evitá e falsifikashon i asina perhudiká perhudiká ekonomia. Tin otro motibonan tambe ku tin. Manera esun esun ku nos tin awor aki right ma tin un turi ma online un turista unda ta collect e e plaknan di diferente pais anto el a el a wak e pida e ta hopi e pida design den dje pa bo wak ku ta real E holograph. E holograph e holograph e holograph el a haña anto esei ta apart e ta esei e den su palabranan e ta un di esunnan mas apart ku el a wak pasobra e ta e ta hopi bunita pasobra bo ta wak e e bo ta wak e ta mari rondó 3D Pero eigenlijk e ta plat plat. Mi mes mi mes ta sinta wak ku mare hunga kuné. It's it's really fun. E ta mester un holograf ku bo tin den e paspoortnan tambe ora kinan. Sí. Dus e ta teknologia juist asina. Pero mi por bisa bo den kurs aña mi a wak hopi turista ta kolektá e monedanan ei di nos, vooral e papelnan. Anto p'esei ta siertamente e kantidat ta kaba no. Tin ku bole prent di nou. Tur esei tin. Dor ku e ta asina eksquisito no e e diseñonan. E kende ta tuma e desishon final pa introdusí e florin? Gobièrnu òf? E lei, no? E lei. Lei, si. Ok. Bo kier bo ta tin un pregunta? No. No? Ok. Mi ta kere e parti di e florin ta hopi importante, e hopi biaha ora ku nos a hasi weganan seso sport ta bo ta bai bèk den tempu i mi ta kere esei ta hopi importante pa e hóbennan tambe pa kuminsá siña Awendia nos tin e Google, ke men bai den Google bo siña e diferente dominashonnan di di kiko ta tin antes i kon e ta awo, pa nunka nos pèrdè nos identidat di kon e transakshon a pasa kompletamente di un florin di Antias pa e florin, e AWG, Arubaanse florin, ku nos tin awendia. Dus, aha. Philip Johnson kier a bisa algu. No, un kos tambe, tambe den kon den kon hopi e Fisikalmente e e plaka kambia, tambe bo ta papia over di kon el a kambia den palabra, di kon bo ta bis'é. Dus pasobra tempu ayá bo ta bo ta bisa e plaka ta dus e manera ku bo ta menshoná un tipo di plaka ta diferente ku nos ta bis'é awor aki. Awor aki bo ta bis'é lèterlik, shen florin, dies florin, pero Loke esun ku ami ta bisa mas tantu ta un yotin kana rònt skol punta un yotin right e sinkuenta sènt dus awor aki ta sinkuenta sènt pero tambe ta interesante pa wak kon hopi e manera ku nos ta bisa e plaka ta kambia. Sí, depende tambe di e denominashon manera Elsa bisa di ku nan ta produsí. Am a lanta konosiendo un sènt, un plaka, dos plaka, Dos plaka, sí. Sí. Dos plaka y medio. Tempo, por ehempel, bo por bo por a cumpra hopi cos na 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 e e tiendecita na Frans Mangel, di cumpra un plaka pa pa dos plaka, despues bo ta haña cuatro plaka, despues bo ta haña dies plaka, despues bo ta haña un yutin, despues bo ta haña un florin, despues bo ta haña dorian, despues bo ta haña mei fuerte. Dos dos plaka, dos plaka, cuanto ta dos? Cinco cen. Cinco cen, sí. Si ta dos plaka, Pero bo ta tin moneda di dos plaka, di dos cen y dos cen y medio. Dos cen y medio tambe, sí. Sí. Cosa como no tin mas awendia. No ta fácil no, e ta bon pa huiswerksommetje pa bosonan, pa bosonan por sa kon kon esakinan ta hinká den otro, pero sigur mi ta kere ku nos por ta hopi kontento i orguyoso ku nos tin nos monedanan stabil, fuerte, Ku nos no sa ku e ta stabil. Por ehèmpel, nos ruman isla Boneiru ku dies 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 a a kambia, nan ta haña e dòler merikano i nos sigur mi nos Sint Maarten nan tambe ta mesun kos, te asta wòrdu bisa pa nos ku haña introdukshon di loke ta e euro pa ku Aruba, pero e kambio ta asina difísil ke men e historia i transakshon sigur di esaki tabata importante. Nos ta papiando di e florin. Nos a papia awo 1986, prome di januari 1986. Mi kier a puntra na señor Gomez e kuminsamentu di e 40 aña di status aparte pa nos hobennan prinsipalmente pa tur esnan ku kier reeduká nos mes òf sa un tiki mas di Kon e komienso aki ta? Kiko ta e desishonnan importante ku mester a tuma? Kiko nos mester a prepará nos mes p'e pa lokualnan ku nos mester a tuma pa nos por ta un Aruba manera ku nos ta awe ku nos status apart? Oké. Wel, den e, mi a dabo e short version, pasobra si no nos ta keda henter anochi. Pero siertamente e desishon, e desishonnan a kai despues di hopi aña di di lucha, diskushon, negosiashonnan ku Aruba a hasi afsprakennan wòrdu hasi i a wòrdu bisa tende ke Aruba na aña 83 si bo por hasi bo kumpli ku e 33 puntonan akinan bo por haña bo status aparte na prome januari di 1986. Nos a di ke deal, nos ta bai, nos ta bai traha riba dje. I nanan hopi kos mester a pasa. Den e diskurso ku mi a tene na universidat dia di lansamento di buki mi a menshona diferente nòmber i mi a konta ku e pais kina wòrdu traha ku typewriter i papel. Pasobra ta masha hopi hende mester a sinta tik, mester a type. Nos mester a type nos konstitushon. No tin computer, no tin nada di kos, no tin Google, ChatGPT, lubida. Dus Dus hopi hende mester a type masha hopi mes y ora bo haci un fout bo tin cu krak cuminsa di nobo. Dus bo ta siña type sin haci sin sin haci fout. Dus ta hopi hende mester a type porque ta hopi leynan mester a wordo traha. Henter e marco legal mester a wordo traha. Di bo constitucion, di e leynan pa bo tin bo banco central, pa bo tin e organonan consultativo bo tin, pa bo tin bo parlamento, pa bo tin bo minister. Dus esey e e pioneronan dje temponan, mi ta hasta bisa e héroenan dje temponan tabatin e tarea di traha un pais for di nada. Kon hopi, kon largu esey a dura? Bon, e si nan di na aña 83 nan a duna nan e lista einan di 33 punto, e ultimo Punto a wòrdu finalisá dia 28 di desèmber 1985 na Kòrsou. Tabatin un delegashon di ámtenarnan ku tabatin nan i un di e personanan ku esun ku a kompartí e storia aki ku mi ta nos èks gobernador señor Olindo Koolman ku e tempu tabata waarnemend direkteur di departamento di asuntunan konstitushonal. Anto dia 28 di desèmber mèrdia nan a logra kaba ku e último punto, kòma, whatever ke tabata, pa no kumpli. Pasobra si nos no a kaba ku esei, un januari no lo tabatin status aparte. I si bo pensa un tiki mas, i si no, si bo no yega un januari di 1986 pa status aparte, Hulanda bisa ya, bo kinan abo no a kumpli, dus a nos ta warda. Pero di uitstel por ta ta bin afstel. Dus e tabata sumamente importante pa e Tur e puntonan wòrdu kumplí, e trabou grandinan wòrdu hasí pa asina nos por ta kla pa tin status aparte. Awor, si nos bai di 28 desèmber nos ta bai pa 31 desèmber di 1985, aki fonan, aki fonan tabatin e seremonia di yama nos status aparte bon bini. Aki fonan tabatin un stage Bo tabatin tur e personanan ku lo a bira minister sintá riba e stage akinanan. Bo tabatin tur e muchanan di skol, inkluyendo di di boso edat, i mi tabatin boso edat e tempu ei, un tempu mi tabatin edat ei. Anto, anto tur tabata pará aki fora i tabatin kantamentu, tabatin selebrashon i e parti di mas bunita ku, by the way mi tabatin nan kontra mi gana, no, pasobra mi kara tira klapchi na kas, pero mi mama a forsa mi. Pero anyway, ora ku e klòk a bati meianochi, en bes di bisa bon aña, tur hende a kuminsá bisa otro pabien. Nan a kuminsá felisitá otro. Anto mi ta, ey, mi no ta, I'm confused, mi no ta komprendé, mi no ta komprendé. Pero no keda e anochi so, pero simannan largu durante e promé simannan di aña 1986, unda ku hende topa otro, nan ta bisa e otro pabien. Dikon? Pasobra bo ta sinti nan ku tabatin e sentimentu ku. Nos a yega, nos a hasi un logro importante. Hunto nos a yega y e nanan e pais nobo cu a nace nanan a mustra tambe su su fortaleza y union door di ta felicita otro pa cu pa cu e status aparte, pa cu e logro eynan. Ta tin hopi sentimento mixto na e momento ey, pasobra cu e ta manera cu ta drenta den un incertidumbre, kico ta locual cu mi ta drentando aden? Bo mester ora cu bo cuminsa cu algo nobo semper tin cona cu bo ta tin miedo na dje, pero mi ta kere e tempo ey bou di liderazgo di de feliz memoria Henny Eman su Kapasidat, e tim ku tabata tin ku a sigui bai dilanti, ku a lucha pa esaki i ku a bai demostrá ku sí nos por, sí nos por yega durante añanan ku a bini sigur a a duna, no tabata fásil, No, i kòrda, no tabata i fásil. kòrda, Absolutamente ku no. nos ta den den víspera di status aparte, ok, nos refineria ta sera na augustus di Korekto. 1985, dus prome Korekto. bo ta yegando bayendo pa status aparte, bo pilar ekonómiko e tempu ei e úniko pilar ekonómiko ku bo tin ta kolapsá. Korekto. Ainda bo tin hopi hendenan ku ta wak bèk e tempu di Sürnam, ku di su dependensia, bisa no a kos ta ben malu. Dus bo tabatin hendenan ku tabatin miedu. Bo tabata ámtenar den Antillas, e Antillas di seis islanan, anto bo tabatin opshon. Bo ta keda Aruba òf si no bo ta bai Willemstad, bo ta bai Kralendijk, bo ta bai Sint Maarten. I asina e tempu tabatin hopi hende ku a hasi eskohensia pa bai Keda ambtenaar den Antillas y no kinan. Otronan a bandona a bandona Aruba bay Hulanda. Dus e temponan bo tabata tin un housing market unda cu cu casnan tabata bashi y hendenan tabata gewoon bende pa pa dos doriano mor di bisa y y bay y si nan no bende djis laga bay atras pero nan ta bay. Dus e incertidumbre tabata grandi, e inseguri economicamente, politicamente. Dios sa kiko lo bai lo bai pasa, pero manera bo ta bisa entre otro bo di liderazgo di di Henny Henny Eman den feliz memoria ku a kis pa pa turismo pero igual esaki nos tin ku bèt riba dje pasobra nos no tin otro opshon anto enanan el a el a bai destroyá. E snowball effect ta bai hopi bon na unda ku awendia nos por ta hopi orguyoso di lokual ta parti di nos turismo Pero mi ta kere ku sigur e e kambionan ku a wòrdu hasí durante e trayektorianan aki tabata tin tambe desishonnan ku nos mester a tuma lugá hopi fuerte. Ya, ora bo ta un gobernante i esun no ku sinta den e stulnan pa bisa, bo tin ku tuma desishon. Dus bo no ta wòrdu pone einan pa no tuma desishon, bo tin pa tuma desishon. Sa si señor Bermudez kier agrega algo na e parti aki di e Sí, sí, transicion. bon, no solamente cu cu e víspera di Status Aparte 86, e nos a perde e e doño trabao mas grandi di Aruba cu ta Lago, e e dor esey hopi desempleo, pero tambe nos a perde un parti grandi di nos divisanan cu nos tabata haña via e compania ey. Pero tambe un poco prome cu esey e Bolívar cu tabata e base financiero economico pa e mercado venezolano cu e tempo tabata eigenlijk basicamente nos nos turismo mayor a devalua anto esey tambe a cay for di nos. E tabata na cuatro trinta anto e nan el a Si el a nunca mas el a bin bay. Pero esey a pone cu e e Venezolanonan ku ta ta bin i kumpra na grandi, keda na grandi etcetera, di ripiente tambe no tabata bin mas asina. I dus e parti entrada ei den nos ekonomia tambe a kai. Anto asina bo ta kuminsá ku start ora bo menshona ora Surinam, ora Surinam bira independiente nan un par di biyon di Hulanda, esei ta duna bo tòg un sentimiento di siguridat. Nos no a haña ni schuldsanering, meneer Antillas a haña na binti dies. Ya, nos tabata echt from scratch, nos mester a traha y y pone Aruba riba pia y mi tin cu bisa un biaha mas ta tin un par di hende hopi cu hopi bo por bisa curahe cu ta no solamente defunto Henny Eman pero tambe defunto Don Mansur tur e otro mandatarionan cu echt a sobresali den nan esfuersonan pa Aruba por a para riba su pianan mas lia posibel, pasobra nos tabata den contratiempo tambe cu Corsou, cu Antillas. Cierto momento e pleito cu a bin entre Antillas y Aruba, defunto Benny Nisbet, cu Corsou a prohibi pa ALM, cu e tempo tabata nos conexion cu Merca, cu region, tanto pa turismo pero tambe pa productonan etcetera, nan a prohibi pa bula. Nos a worde isola. Tabata ainda un tiki e rabia, mi ta kere, den e politiconan antiano. ku tòg Aruba a sali for di e konstelashon ei. I asina nos a tin hopi kontratiempo, nos nos telekomunikashon tabata pasa via Kòrsou, e parti internashonal. Dus tur esei mester a wòrdu reglá mas lihe posibel ku bo por keda komuniká ku mundu tantu virtualmente, loke nos yama awendia virtualmente, pero tambe gewoon materialmente ku bo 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 mi ta kòrda tempu e ora ku ALM a stoi bo ni korant nos pasobra nos korant ta wòrdu imprentá na Kòrsou. No tin no ta tin korant aki nan ta tin pòst pasobra ta nan ta trese pòst pasobra KLM tin e pòst Kòrsou dje nan nan ta wòrdu partí na islanan no ta tin fruta no ta tin nada gewoon di un dia pa otro anto esei ta duna ainda un un stimulansha ku bo tin zòrg pa mas lihe posibel Ya, bo para riba pianan loke ta un ta keda un parti den bida bo sa tin bai mak mi ainda dia bo sa kaba skol bai studia. Bo tin ku siña para riba pianan pasobra bo ta bira self supporting. Nos tur a pasa den tambe trouwens pero hopi aña pasa. Si, si. I i mi ta kere parti papiando un poko mi ta kòrda par di dia pasá i tambe nos a tin un komienso di selebrashon di kuarenta aña di Seitar ku a trese nos bèk den historia awor ki ta papia di dje a hiba nos bèk den historia tempu di Landsradio. Ku tabata asina diferente ku awor aki por ta bosonan komo hoben no no sa no konosé esei pero ta tin telefonnan di schijf tabata tin telegramnan ku ta wòrdu mandá awendia bo ta manda un message un whatsapp bo ta bo ta hañ'é pero antes ta totalmente diferente. Korekto e temporada e ta net e Telegram temporada ta de app no e ta un otro kos. E temporada tabata net e momento mundialmente ku ku sistema di tele telekomunikashon a bai over di analoog riba digital. Anto nos ta den e sistema analoog antikua ainda i nos komunikashon internashonal ta bai via kabel via Kòrsou. Ora ku eseinan na sierto momento a bira un risiko, un di e promé kos ku nos a hasi pa Setar, nos a bestel un sentrale digital na Philips, un PBX, nan a yama e tempu ei. I pa di dos, pa nos konektá lòs for Kòrsou, nos a pone un aanbesteding i ora nos a kumpra un dish grandi di ainda ta pará na Seru Blanco i Sirbiento si komo ta. Kaminda ku nos mes por a hook up e ora ei riba ku satélite pa asina nos por komuniká internashonalmente komo pais Aruba ku rònt mundu. I esei awe ainda te bai na selebrá poko di e kuarenta aña. Esei ta e kaminda ku nos pa loke ta trata telekomunikashon a bai riba nos mes. I e ta un kurahe ku bo mester tin pa bo tuma e desishonnan ei, pasobra bo por a bisa, bo sa mi ta papia Kòrsou, bo sa ntende leu mi kila nos bai sigui, pero akinan ta tin asina un un drive ku no nos mes por, nos mes mester para riba nos mes pia. Dus tur e kos a wòrdu reglá meskos ku despues ku ALM stoi bula ku afen a bin Air Aruba. Ya ku nos mes a kuminsá bula te ku el a bira hopi grandi. I asina riba diferente tereno, loke nos ta yama diferente dominio, nos mes a kuminsá na Aruba aki pa zòrg pa nos mes tin e desaroyo den nos mes man, ku nos mes por zòrg pa nos mes aki nan riba diferente tereno. I asina mi por menshoná diferente otro dominio mas. I kòrda ku ora ku tambe mi por menshoná kòrda ku ora ku nos a separá di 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 Antias, esei ke men tambe ku Kòrsou ekonómikamente tambe a sufri un sierto pèrdidanan. Pasobra e plakanan di di belasting ku tabata bin di Aruba tambe ku tabata bai den e pòt na Kòrsou no ta bai mas. Dus nan pot enanan a bira mas chikito. Den e gebouw aki nan ku ta yama bestuurscollege, kada biaha ku nan tabata mester un potlood, un pen, un typewriter, papel, bo no ta bai kumpr'é akinan. Bo tin ku manda puntra Kòrsou, Kòrsou nan ta kumpr'é na Kòrsou, dus un komersiante di Kòrsou ta haña plaka i e ta wòrdu mandá e ta wòrdu mandá pa Aruba. Ok, dus ora Aruba ta bisa no, nos ta para riba nos mes, no solamente gobièrnu pero tambe sierto parti di komersio di di Kòrsou a pèrdè poko di entradanan, dus e ora e druifnan a keda poko zuur pa pa poko tempu. Tin asta storia, kisas ta bo bo ta esaki ku si den e kamber na banda aki nan ta mester un typewriter pasobra esun ku tin a kibra, nos a puntra Kòrsou kiko ta pa un typewriter. Nan ta manda pa bo? Si, pero nan ta wak rònt. Entende? Esei ta. E ta kibrá? Esei ta mas o ménos ainda, no? Sí, sí, sí. Dus nos ta manda esei pa Aruba i nos ta kumpra un nobo pone bèk. Korekto. Oké. Asina ta bai. Esei ta tipo di e e sentimentonan ku tabatin e tempunan, hè, unda ku pakiko Aruba ta bisa no, tende, nos mester separá di e i di nos a sali for di Antillas pa nos a para nos mes pa nos no tin ku deal ku tipo di konan kinan mas. En den temporada ei mi ami prome ke esei mi ta inspektor di impuesto na Hulanda. Despues mi a bek Aruba anto mi a drenta den servisio di belastingdienst di Antillas. Pero mi tabata, bo por bisa akinan mi tabata traha den Belastingdienst ku tabata den gebou aki tras ta. Chiki tras. Ya, anto meneer e ta bisa, e tempo ta tin computer ni nada no, pero loke ku nos ta kobra na impuesto ta ta bai den e kaha grandi di Antias, anto e islanan meneer Aruba a base di eilandenregeling tabata haña un opcenten, pasobra riba e loke bo ta kobra ta tin opcenten, anto esei Aruba ta ta haña komo entrada. Dus ora ku No solamente Salsa Perry, pero ora 85 cu Lago cay afo, un parti grandi di entrada a cay afo caba. Dus Anti, meneer ta bisa, Antillas a sintié y esey taba pone cu nan tabata masha entusiasta ora cu Aruba definitivamente a dicidi bula fo'i Antillas. Pero pa nos e tabata juist un stimulans pa awor nos bay cobra pa nos mes. Anto, meneer a bisa wor y For di un januari 86 ta hopi hopi trabou nos ta tin pasobra normalmente bo ta kuminsá traha pa bo mes, bo ta kobra e impuestonan pa bo mes. Anto esei tabata un kambio hopi grandi, pero el a logra. Si, mi ta un pregunta, si den bo tur dos meneer su opinion, si nos a bai riba nos mes manera e deseo ta ta, nos lo ta nos no por a mantené e e ku nos por a wanta riba nos mes òf por ta Ban bisa un sinku aña despues e lo a kai i nos mester a bai bolbe puntra manera pa un ayuda pa Kòrsou òf Hulanda por ehèmpel. Esei tabata e speransa di tantu Antillas komo di Hulanda, ku nos lo a faya na kaminda. Pero mi ta kere e. Sa gati bin bèk. Laga mi. Nos no haña skuldsanering, nos no haña nada. Ya meneer e Antillas si aña na binti dies. Si, pero esei mas ainda tabata pa nos un un challenge pa traha duro y y motiva tur hende pa ban uni y y pa Aruba como nos pais para riba su pia mas lia posibel. Y esei mi por bisa achteraf. Naturalmente bo tin e incertidumbre pero Ya, bo mester tin cierto fe tambe y bo mester tin un vision. Entre e vision y tabata, entre otro loke cu difunto Henny Eman tabata tin como minister presidente, ta tin un vision con e ta kere, meneer lo bisa, Del a bisa awor ey, nos ta scoge pa turismo, tambe riba conseho di Don Mansur, y nos ta bay p'e. Ya, y bishita pais, invita inversion, inversionistanan bin, bin, bin pa traha hotel aki na Aruba. Esei nos haña e hotelnan manera Holiday Inn, manera Hyatt, you name it. Bo tin ku siertamente bo tin ku sali afó y y buska loke bo mester pa bo realisa eigenlijk e vision ku bo tin. Y esei a pasa eigenlijk dor di un grupo grandi di, no so, pero grupo grandi di Rubiano ku tur a kontribuí den e loke ku awe ta Aruba eigenlijk. No, loke, anto net, anto net loke nos papia di dje, right, few days ago I was thinking about ki, like I'm proud to be, mi ta, mi ta proud di ta un Arubiano. Esei ta nos identity, tur e struggle ku nos a bai dor di dje ta demostra kon potente nos ta, we don't, anos no kier, right, anos haña algo ku nos ta den e Antillas, we found something unfair, nos ta nos ta hala kita, right, that's what. Sí, Pero e no ta fácil sí, no? No, of course it's never easy, pero mi kier men, mi kier men nos ta hasi loke nos kier, right, dus si nos nos tin si nos tin un doel, we do our best to get to that goal or at mas serka posibel di e gol ku nos di e gol ku nos ta. Anto bo ta wak awe ainda, bo ta wak ku Arubianonan nan ta committed, dus nos ta committed di loke nos kier, nos ke yega un gol, right, den tur kos, den sport, den kultura, den anything djaber di nos pais, right, e hendenan ta lucha mas duru posibel pa nos por yega unda nos kier unda nos kier ta. Esei ta vision. Parti di nos identidat i nos historia pa bosonan ku ta hóben, ku boso presensia ta demostrá ku bosonan tin e interes i e gana. Importante ta pa esaki sigui krese mas den nos hóbennan ku tambe lo mester tin e mesun sentimentunan manera ku bosonan tin. Kon bosonan komo hóben, skuchando e historia aki, lo hinka esaki òf lo purba di hinke, inkulká esaki den otro hóbennan manera bosnan? Ya, it it's just manera ku ami ta pensa anto mi ta kere e ta e manera mas lógiko komo anto espeshal komo minister anto komo parlamentario tambe nos nos goal ta pa nos realisa proyektonan pa e hóbennan. pa nan por siña mas. Dus an wi nos ta kinan pa provide pa e hobennan. Dus si anos ripara, right, nan kier un tipo, nan tin nan kier hobennan kier tin un cambio den manera ban bisa na skol, right, ta nos trabou pa nos bin ku un proyekto, bin ku un movement pa pa nos por tackle that challenge. Anto, ya, mi ta ta ex minister di kultura, anto ami ta haña ku den mi perspektiva kultura ta algu hopi importante pa nos identity. Anto, Semper den tur kos ku mi ta hasi, mi ke purba involve culture. Dus tur kos ku, kada proyekto ku mi sali, mi ker konsientisá mas hóbennan over di ken nos ta. Anto pa bo, pa nan sinti, ey, bo sa mi ta biba na Aruba, mi ta felis di ta na Aruba. Dus esei ta, esei ta e meta ku anos komo na no ami so pero full parlamento hubenil anto tur hende ku ta wèrk mei ku parlamento hubenil ke yega pa e hobennan ta satisfied di nan pais di loke nan nos pais ta bezig ta duna nan anto ami ta haña e ta un it's really important ami ta haña ku anto ami ta sinti ku especial awor aki Mester mester traha mas duru pa nos hobennan ta konsiente di esei. Pasobra bo bo ta mira tur kaminda ku Aru otra be hobennan nan ta bai studia nan ta bin nunka mas, right? Anto anto esei otra be na un sierto punto e e otra be Aruba ta muri den un sentido pasobra Tur hende ku ta kinan ta bai, right? Dus mi ta haña ku si nos kuminsá di awor aki komo hóben pa nan bisa, ey, Aruba ta asina great, right? La ey, ma mi tin asina hopi bon memoria, e kultura ta asina bunita, mi tin oportunidat tur kaminda ku mi bai na Aruba. E e e ta e ta e ta save us, e ta save us di pèrdè nos kultura. Hop tur kaminda, tur online na Aruba hende ta papia ku ey Aruba ta pèrdendo su kultura and it's real, it's it's a real problem. So mi mi ta haña ku Komo hóben abo lo por e ora ei a base di bo konosementu ku bo ta hañando kada biaha pa sigui yuda i guia hóbennan den bo orguyo. Mi ta mi ta kere esei ta un bunita proyecto aspecto of sentimento cu bo tin pa cu esaki y tambe den mi concepto mi ta kere ta bunita pa bosonan tambe por traha locual cu ta podcast di manera esaki bay den boso amigonan coleganan na scol y trece mas di charlanan aki pasobra cu nos tin mester di esaki pasobra ami den mi tempo ca mi ta mas studia pruikentijd. I mi ta kere ku bosonan lo ta great i pa generashonnan ku ta bin tambe lo ta bunita pa nos sa den nos mesun idioma papiamentu konosé kiko ta nos herensia ku nos tin, nos identidat ku nos tin, kiko ta lokual tin den pasado, kiko a pasa, kon e kambio, e transishon ta ta for di Antias pa ku un pais awor aki komo Aruba. Bo kier bo ta tin algu di. Sí. Kosnan manera na skol awendia tambe manera bijvoorbeeld geschiedenis. Geschiedenis un par di bia ta mas over Europa ku tur e kos kosnan ku no ègt Aruba i nos ta na Aruba i pues un par di bia par di hoben mes ta deseá di siña mas di Aruba. Ami mes awor aki nan mi ta siña over di Guera Mundial na Aruba pero pafó tambe pero ami ta deseá sa un tiki mas di Aruba pasobra kinan mi ta biba Mi ke sa mas hopi di unda m'a nase i unda m'a krese pa mi sa, wak, kin algu ki nan a pasa i esei ta hopi importante. Un par di bia bo ta wak algu i bo mira, pero dikon esei ta kinan? I bo sa, un par di bia tambe ta bon ku bo por bai nan i bo mes por bisa òf konta bo yunan òf bo famia ku no ta ta sa mes ku kiko a pasa kinanan i por ta dikon e ta pone kinanan. Den pa mi e ta hopi importante vooral den dianan ki un par di hoben no sa kiko echt kiko ta e cultura di Aruba. Por ta nan gusta bo carnaval. Berdad carnaval ta un hopi bon. Tur aña ta pasa tur hende goza pero tambe tin otro tin otro cosnan actividadnan cu ta pasa pero hopi hoben of muchanan no sa kiko kiko nan ta. Ken ami tambe ta desea pa na skol, pasobra tur mucha mester bai skol, ke men nan e nan bo ta siña bo ta siña mas pa papia mas over di e kultura di Aruba, bai mas deep den e kultura di Aruba kon el a bin of dikon el a bin, un motibu bo sa por ta e bo bai hasta kas puntra su mayornan pero dikon esakinan a bin. Asina. I por ta siña e mayornan mes den sierto Precies. kasonan. Si un par di bia mayornan ni mes sa. Un par di bia así tambe ta pasa ku mi mayornan. Òf nos ta pasa biblioteka, nos ta buska veertig jaar status aparte Si. tussen voortgang Ami en kere esei stil. tambe ta bon. Den bibliotek, bibliotek pone un sekshon di Aruba. Tin Esaki ta sekshon di Aruba. Aha. Kuantu ta tur kos di Aruba ku bo bo lo deseá di haya sa, siña over di dje, pasa Konta bo frensnan i bosan a nos mes pa tuma esei pa traha un proyekto pa siña nos hóbennan, siña nos muchanan kiko ta e kultura di Aruba i dikon bo a nase i dikon esaki ta bo identidat. Meneer Gomez, mi ta kere e proyekto aki ku bo tin den e buki bunita aki, mirando e sentimento i pensamento di hóbennan ku tin e hamber pa konosé mas di historia. Kiko bo por rekomendá nan? Kiko bo por bisa nan? Pasobra mi ta kere bo sourcesnan i bo añanan i bo tempu ku bo a tuma pa traha e buki aki no ta di awe pa mañan tampoko. Pasobra bo tambe a hasi un cosa mi si. Entonces mi ta kere e ta importante pa nan por sa tambe esfuerso i kiko tur mester pone na kuenta di dje. Prome ku tur kos loke bo ta bisa di nan mi ta kontento di tende esei pasobra wak e ta e ta nos pais pero Awor aki nan e ta mas boso pais ku ku e ta nos pais. E ta den boso man pa wak loke bo ta wak ku no ta no ta ideal awor aki nan. A e titulo ta bisa tussen voortgaan en stilstaan. Si bo ta wak algo ku ta para awor aki nan ku no ta moviendo sufisiente no nesesariamente bai spera ku e mayornan ta bai move pa bo. Dus si boso ta wak esei, vooral ki posishonnan boso tin, boso tuma inisiativa pa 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 pidi, pa pusha, pa buska i wak. Nos a yega status aparte, dus ora bo sera huntu bo por bo por logra bo por logra hopi. Dus pone e konekinan riba riba agenda, pusha p'e pa bo kier yega na e miho Aruba ku bo kier yega. Bueno, esei sobre mi ta haña hopi hopi esencial loke e muchanan aki ta remarca cu somewhere somehow e ta haña cu nos mester wanta y bo por bisa borg nos nos cultura. Prome cu esei el a bisa algo otro tambe over di di op een gegeven moment cu bo ta traha un doel y esei ta loke semper amo a bisa tambe den mi bida anto. Bo mester sa di unda bo ta bin, unda bo ta y unda bo ta bay. Di unda bo ta bin, bo kultura, di unda bo a sali, for di di kua komunidat, kiko ta e kustumbernan, kiko ta tur e tradishonnan, kiko a pasa ku nan na kaminda, esei e buki tambe ta konta diferente kos, i unda bo ke bai, ki ta bo vishon, ki ta bo, pasobra manera Delva ta bisa boso tin boso tin futuro, bon ami sigur a ronka kaba. Den baha ku penshon ki dus. No, ami si. It's up to you. Ya ta boso ta boso nan mester op een gegeven moment i komuniká ku otro, komuniká ku bo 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 peersnan kiko eksaktamente bosnan ta vislumbrá ku futuro djakinan di e pais aki mester ta pa boso. Ya, ami ta mi tin un par di nietu di kual un ta mes bieu ku bosnan kasi. Pa nan ta ora ki ta importante pa sa bèrdat op een gegeven moment kiko Mester bai a bordo haci akinan pa mantene un banda lo bisa toch e nivel di bida cu nos tin, pero di otro banda toch wak pa nos no perde nos cultura door cu tin hopi mas hende ta bin biba akinan pa yuda nos traha den nos economia of cu op een gegeven moment nos no ta duna e cultura mas atencion. Na bosonan esey ta un tarea cu bosonan mester cuida esey y salvaguardia esey, sigur sigur. Ami tambe pa Pa nos hobennan of e muchanan awe tambe pa haya haya mas sa di nos cultura of por ta e hobennan cu no ta mucho educa riba e cultura di Aruba por ta por ta no riba diesocho di maart voor am precies pero por ta cada Historia luna compra aha completo. nos por traha un wega rond di e cultura di Aruba pa bo siña mas mira un wega mira bo por kies e antwoord y pa bo sa cua ta miho y si bo haya sa bo ta ba siña algo Ku esei ta fout, por tanto nos ta duna un motibu chikitu dikon bo a pensa esei, algun nos por guess dikon por ta bo a pensa esei, pero tòg bo a siña algu di kultura ku un manera manera ku awendia nan hóben gusta bai riba nan telefòn. Por tanto nos ta traha un wega chikitu, bo ta skène, bo ta habri bo telefòn, bo nan ta hunga e wega. Despues nos ta wak kontestanan, nos ta wak, nos ta puntra dikon abo a kere esaki ta bon, nos ta nos ta duna bo por ta dikon si, dikon no. I nos ta splika bo dikon e ta asina i ora bo a siña over kultura di Aruba i bo a hasi algu ku bo gusta. Awendia na e generashonnan ki gusta riba nan telefon, riba device. Kende ta un manera ku Algu ku nan gusta hasi i algu ku nan por siña for unda nan nase i boso pa nan haya sa mas di boso ke a pasa rònt di Aruba i pa nan tin un bon idea pa konta nan yunan den futuro. Algu ku nos ta hopi kontentu riba dje ta ku nos ta selebrando nos status aparte. Mi ta bai hasi pregunta na kada un di nos invitadonan awe i hobennan tambe. Kon boso ta kere ta mihó forma pa nos por sigui promové i duna informashon di nos status aparte i su selebrashon pa e aña aki? Hasi esaki manera un prioridat pa e aña aki. E buki atrobe esei ta e Bo regalo. E bo regalo, e kontribushon, e kontribushon, e invitashon pa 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 nos reflehá over di e último kuarenta aña kinan bo di Angel ta bisa di unda nos ta bin, unda nos ta i unda nos ta bayendo. E invitashon ta p'esei. Invitashon di hóbennan tambe pa boso tambe hasi así. Kinanan nos tin outornan ku nase despues di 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 1986, dus generashon. Pero Boso a mara mi tabatin kontribushon di boso den e buki akinan pa nos tin e perspektiva di di e generashon einan tambe. Dus e ta algu, Status Aparte ta algu ku no ta statiko, e ta algu ku lo sigui evolushoná, nos pais lo sigui evolushoná i i si boso ta wak awor akinan tambe ku ey nos ta perdiendo algu òf nos ta para stilstaan na algu, boso a tuma e inisiativanan djawo kaba pa den e forma ku boso ta haña ku ta mas efektivo pa komuniká ku boso peersnan i esunnan ku ta bin su tras pa asina e informashonnan wòrdu wòrdu transformá. Nos tin buki na kantidat, informashon t'ei. Dus, pero si nos laga e buki ni será, e ophetivo di e buki no ta no ta pasa. Dus ta bai tin sufisiente informashon, boso ta sabi sufisiente pa haña akseso na informashonnan, usa informashonnan i i presentá informashonnan, pero tambe hasi un un prioridat. Purba pensa un rato kisas, mi rekomendashon, bai bèk kuarenta aña pasá ke dilanti ora tur hende ta bisa otro pabien. Bo sa, that was a powerful, bo sa, si nos por relive e momento ei, anto e ora ei, bo sa, bo ta bisa wow, bo sa, this is, bo sa, ta algo ku mi tin ku, mi tin ku bringa p'e, mi tin ku lucha p'e, i pa mi no zona muchu agresivo, mi tin ku hasi, pone algo di mi parti pa pa yuda ku esei. I si nos tur hasi esei huntu, nos ta end up meskos ku nos end up un bunita obra kinan, nos ta end up un bunita obra na nivel nashonal. Sí. E orguyo, no? Un orguyo hopi grandi ku nos tin. Sí. Elsa por ripití e pregunta? No, no, kiko abo den bo kaso lo bisa ku lo bo por pa hasi promové mas e selebrashon aki di kuarenta aña di Status Aparte? Pasobra manda riba social media. Tur e hoben awendia ta hunga riba social media, manda riba social media. Tur hende, mi ta sigur tur hende lo wak e por ta traha un poster here en there na nan rond di Aruba un un kaminda ku ku nos sa ku hoben lo wak of ot por ta even no hoben mes pero otro e publico resto di publico Aruba A binti bai ariba, lo wak i mira bo sa, wak i kòrda riba esei, tume den, tume den, kondisera, Konsiderashon. Aha, konsiderashon i sigui bai kuné. No, ami ta bisa no tin miedu di bisa bo un puñon. Si bo tin algu bisa, bis'é. E por ta bon, Nunca, no semper e por ta malo, pero e semper e por ta un opinion cu tur hende ta tum'e y pensa over di dje y puntra dicon pa pensa asina y nos ta purbi comprende otro asina pa bay dilanti. Ok. Philip Johnson? Ya, ami prome cu aña aki, right? I knew this was the 40 years. Mi a tin un opinion, mi no sa si e ta ta right, right? I don't know if it, M'a scucha cu na Aruba no ta tin un monumento di Status Aparte. Anto esey ami no mi no ta sigur. Anto mi sa cu aña aki ta bay tin un mi no sa si ta bay tin un monumento pa esey, pero mas ma I'm just putting out there cu dus ami ta haña si e ta bèrdat, right, ami ta haña hopi erg si di parti di komunidat ku no tin e e e rekonosimento ei di kuarenta aña òf di status aparte. Pasobra e ta algu hopi importante, nos ta papia di status aparte, status aparte, pero un ami mes komo komo hoben no sa unda ami por bai, right, publicly easily, right? Si tin uno, I don't know where it is. Tin uno na unda cu ta cerca di nos aki nan. E ta na dilanti di Wilhelmina Park, na unda tin e 2000 firmanan di esnan cu a firma pa pidi pa Aruba haya su status aparte. Leu leu bo ta wak e vlam ey ta cende eynan, pues esey ta e candela cu cada un di nos mester keda mantene bibo pa e orguyo y e trabou cu cada un di nos mester tin como ciudadano di e pais aki pa sigui bay dilanti den nos forma. Dus si nos tin uno, pero si bo tin idea di bin cu algo creativo, presente. Cuestion, awo, awo, mira, ami ta pensa por ta algo mas, in my opinion, algo mas. E tin su historia cune, no? Si, si, su, always. Si. Pero mi ke men algo den mi vision, right, I would like to see algo echt bunita, anto algo apart pa tur hende, turista, hoben, nan por wak, ey, Status apart ey, sea. You know? Anto over di e parti di e aña aki, mi ta haña ku mi ta kere nos laga nos no limitá nos mes solamente na e hóbennan òf siudadanonan di Aruba, pero tambe na turista. E pasobra eseinan kier bin, nan ta bin Aruba pa E cultura anto a status aparte ta forma un gran un parti hopi Su grandi. historia en general bo ta Sí, refiriendo, ok. sí, ta parti ta crea un parti hopi grandi den nos cultura anto ami ta haña tambe ta hopi importante anto hopi bunita pa e turistanan tambe sa over di nos cultura. Esei esei ta duna e e factor di ey bo sa Aruba ta su cultura ta asina bunita, ey brother ban, ban bek. Mi ke a bisa bo ku ami konosé turistanan ku tin mas di 40 aña ku ta bin bek Aruba. Simplemente pasobra ku e forma úniko, kaluroso ku nos tin ariba nos isla ta hasi asina grandi ku nan ta bin bek. Nan no ta bin bek simplemente p'e solo ke beachnan, sino pa hendenan ku sentimento manera bosonan ku ta kompartí ku nan na momento ku nan yega te na ora ku nan bai. Algun di nan te asta a bira parti di famia kaba di e pais aki. Ke men, sí, nos tin tur e mirasnan ei i te asta nos por bisa ku awendia nos tin asina hopi turista ku nos a kende mas ta famia, no famia, amigu turista, pero tur ke mesun kali. Pakiko nan ta bin? P'e sentimento ku nos tin i p'e forma ku nos tin ku nos ta apresiá nan i nos ta kompartí den un komunidat. Señor Bermudez, kon nos ta hasi pa promové i sigui ku e parti di sentimento patriotismo pa selebrashon di 40 aña? Dor di foment'el, fomentá gewoon kar tur aña e e fecha ei. Wak, mi ta komprendé bo bo remarke, bo ta bisa eigen nos falta un un símbolo grandi, un statua ku ta representá pa tur hende, lòs di tur politik, ku nos a logra algu na 86. E ta un símbolo. Di otro banda, no lubidá nos tin nos otro símbolonan, nos tin nos himno, nos tin nos bandera, nos tin nos moneda, nos tin nos eskudo, ku ta símbolonan ku ta duna nos e e indikashon i e I ta indifiká nos ku nos ta un komunidat. Ya, mi sa si bo wak último simannan e weganan olímpiko na na Milan ku por ehèmpel ora Hulanda gana, un di e patinadónan gana, e momento ku nan ta kanta e himno i nan ta hisa e bandera hulandes ku bo ta haña un entusiasmo, bo ta haña un tremendo sentimento di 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 proudness ku Ta bo pais, anto esei nos mester fomentá mas. Mi ta eens ku bo. Na mesun momento, mi ta gosta bo entusiasmo, mi ke dis bisa bo ku bosnan ta hoben, anto op un gegeven moment bo tin ku puntra bo mes tambe kiko bo por kontribuí pa sigui desaroyá bo pais den e rumbo ku boso ke. Ya, meneer Kennedy a yega bisa den tempo ke ta presidente, Don't ask what your country can do for you, but ask yourself what you can do for your country. Ya, kiko bo por kontribuí Ya pa op gegeven moment keda mantene Aruba como e isla di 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 alegria, e isla di felicidad, e isla di hospitalidad, etcetera etcetera. Ideanan, pensamentonan bo tin cu vocifera nan. Ami no tabata den politica, Elsa sa esey, mi no mi no tabata den ningun partido, pero den dos epoca mi a worde acerca y worde pidi pa duna mi contribucion den Kabinete m'a hasié dos bia, m'a hasié na 87 i m'a hasié na 2014. Sin ku nunka mi ta tin niun ambishon polítiko paso. Mi no ta gusta e wega di politica masha. Pero mi ta contribui si, si mi tin cu cierto momento hunga e rol di mandatario den sentido di yuda tuma decision y yuda sostene y fomenta desaroyonan cu ta na bienestar di Aruba. Ya, y ora nace apelacion asina bo en den cua posicion cu ta whatever, bo tin cu pensa bon y pensa op gegeven moment con bo ta bay haciel y dicon bo ta bay haciel. Bo no ta haciel pa bo propio interes, pero bo ta haciel gewoon pasobra bo ke duna un un contribucion pa e desaroyo di bo pais, pa bo, pa despues, awor ke bo ta yong, pero ami tin nieto caba, dus ami mas bien ta bisa mas haciel pa mi nietonan, pa mi yunan y mi nietonan, daar gaat het om, ya. Nos tur mester pone un pedacito pa e pais aki keda Existi di manera ku nos ke biba riba dje manera i kero bon Aruba ta grandi no Aruba ta mas chikí ku Boneiru si no ta ariba esei pero e tin sierto e tin sierto ya ingredientenan ku ta ser aparte di elsa bisa ku bo tin turista ta bin trinta kuarenta aña because they are they feel safe here they feel happy here whatever ta pone ku nan ta keda bin. Anto esei bo tin ku purba di di sierto momento pa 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 guiele i salvaguardi'é i ward'ele pa boso futuro. Kada konosementu, kada segmento ku nos ta trese den kada podcast ta un granito di arena ku nos tambe ta pone pa konosementu di henter nos komunidat. Siña konosé un tiki mas di bo historia, siña konosé Ken bo ta i manera ku señor Bermudez a bisa hopi importante sa di unda bo ta bin, ken bo ta, unda bo ta bai i kiko ta e legendario of e leyenda ku bo ta laga atras pa esnan ku ta bin despues di bo. Esei ta importante. Esei ta laga bo pais sigui krese i esei ta pone ku kada biaha hóbennan manera entre otro Parlamento Hubenil ta keda Eduká nan mes, keda ku e sentimentu i keda purba di laga e rais aki rema den tur e tera ku nos tin rònt di nos isla, pa asina ki nos hóbennan tambe por sigui ku lokual ku ta nos trayektoria. Kada un di nos ka pone di nos parti pa engrandesé e pais aki ku ta selebrando kuarenta aña di ta Un pais ku ta ariba su pianan, ku sa kon pa bai dilanti, ka lucha i ta luchando ainda, pasobra nada den bida ta fásil. Anto e lucha aki nos tin di selebrá den un solo komunidat. Mi kier a gradisí bosonan inmensamente pa di ta den e podcast aki di awe. Den hóbennan tambe, mi ta kere boso kontribushon ta enorme, pasobra boso pensamentu ta konta awor aki. Den e futuro ku ta bay bin aki i ku nos por siña di bosonan mesun kos ku bosonan tambe ta siña awe bosnan. Masha danki señor Gomez. Danki ta un placer pa por comparti no solamente cu bo cu bo pero cu boso awe nochi. A spera cu nos por topa den si no ta den otro podcast den otro ocasion. Danki bisa danki pa e invitacion. Awe si mi a siña mas hopi ku mi expect pa siña i esei ta algu ku mi gusta hasi tambe, siña algu nobo ku por ta nunka bo no a pensa ku bo lo siña pero tòg e ta un bon kos pa siña pa bo sa mas over di dje si bo ke si bo ke yu ever puntra bo algu bo sa over i bo por splika bo kultura tambe mi ta sinti agradesido pa siña for e hende ku eksperensia mi ta hopi agradesido pa esei. No, di mi banda, mi ta, e ta un placer di ta akinan. Mi ta hopi grateful for this opportunity. Anto, no, e ta ègt hopi, ami ta hopi felis ku nos a haña e gesprek aki, ku mi por a papia ku dos meneer ku sa di e tópiko, ku tin un, ta wise, wise people. I ainda falta, pasobra tin asina hopi diferente tokenan, konan chikito ku nos no a papia di dje ainda. Ainda falta, si. No, pero, no, si, anto tambe di mi banda mi ta bisa invita mas hoben, nos tambe tin un voz, please listen to us, we, we, nos por duna boso input ku por ta boso no ta kere ta existi, pero Mi mi kier mi ta di send un request, ta message ku invita mas hoben, cualkier podcast, tuma nan input, nan ta hopi balioso. Dus no, di parti di Parlamento Hubenil, di tur organisacion ku mi ta representa i e tambe pa please invita mas hoben pa bin vocifera nan opinion. Nos ta tene na cuenta. Señor Bermudez? Pa mi semper ta un placer, ami semper fomentá pa transferí konosimiento i eksperiencia. P'esei den mi tempu liber, bintisinko aña, bintisinko aña largu mi a duna colegio na universidat aki nan. Bo no ta gana nada kuné, a pensa ami no, pero mi ta mi tabata gusta semper pa transferí mi konosimiento i mi eksperiencia pa e studiantenan, pa asina nan tambe siertamente por sigui desaroyá nan mes ku e eseinan loke mi ta duna nan. I esei ta konta pa bosan tambe. Ya, i esei ke men ku bo mester ta dósil tambe na mi ta bisa, bo mester habrí pa skucha i pa saka bo konklushon i sigui bo desaroyá bo pensamentunan loke ku bo tin kaba, manera nos ta bisa ora. I vooral e mas gosa kon bo a tesa ora e dos kos, manera bo a bisa kaba, ki ta bo objetivo, kiko ta bo vishon, unda bo ke bai i tambe di unda bo ta bin, fo'i kua kultura bo a sali. Loke por ehèmpel ami ta konta hopi biaha hende no ta kere, mi tata ta di rancho, ya, di Pabou. Loke ta bisa rancho antes tabata un un pueblito di piskadónan. Ainda e kas di mi welanan ta pará einan den Arenstraat. Un un famia masha humilde, pero mi tata di su generashon, pa komo el a el a bira 97 aña, e e tabata un di proménan di su generashon ku a kaba skol. E tabata ambisioso, el a sigui bai dilanti, el a biaha ku nos rònt mundu, ya, pa nos a haña konosimiento, eksperiensia, no di Aruba so, pero di di otro paisnan tambe. Pasobra ta asina bo ta forma Bo pensamentonan tambe i tambe bo ta forma, laga mi bisa, bo ambishonnan di unda bo ke bai, loke bo ta kere ku ta bon pa bo, pa bo pais, pa bo famia, pa bo hendenan. Ya, i no ta un bèrgwensa pa bisa bo sa, m'a sali for di, m'a sali for di rancho so. Pa mi ta masha normal pasobra nan m'a siña konosé mi welanan, mi tantenan, hendenan masha, Mi tambe ta di rancho by the way. Well, claro, ta p'esei nos ta kome den otro bo. No, pero Anto mi ta anto mi ta anto loke bo a bisa ta hopi importante pasobra anto e ta again e ta demostra ami awor aki mi mama i mi tata den tur dos famia so un di e promenan ku tambe a haña e opportunity pa bai havo, mavo, universidat a bai Hulanda anto ami ta e second generation Despues anto si tambe mi ke duna pa mi yunan den futuro ku e oportunidat. Dus ami ta bisa ku again e ta ègt importante pa bo duna oportunidat na e futuro pa bo por mantené algu bunita. Bon, nos yega na parti final di nos podcast. Mi kier a gradisí bosonan un biaha mas i na tur esnan ku a mira nos durante e podcast aki. Invitashon pa e next one. Bosonan ta keda kordialmente invitá. Por ta ku hóben, nos ta pensa, pero mi ta kere nan ta hopi curioso. Sí, nan invitá nan mes. Mi ta kere esei lo no. Mi kier a gradisí bosonan un biaha mas. Un felis anochi.